orang gua aturan belas. Jan iki nyiram kene ketularan penyakit kayak gini. Jan, kepriwe sih Rika yo? La ilaha illallah. Ya ngampurane Kang, lagi awake lagi ora karu-karuan mulane periksa seminggu. Waktu ora mari-mari, ngapunten ya Kang. Ayo dong orang kaya kuwe, ini batuk udah jemari nyong lagi ya, jebos iki nyong ketularan penyakitnya kepriwe. Ya mulane nyong arep berobat Kang, kon mari Lah ya ki. dongane ditutupi. Kenalin orang gawa masker lah. Jan. Kepripun iki kepernae rame-rame. Nyanyi nopo? Enten nopo? Iki Pak anu yayune watuk ora ditutupi lagi ya mamprot maring kula. Oh, nggih. Ya jane enten aturane niku sebenarnya batuk teh, Bu. Niki petugasnya Mas Mahmud mriki. Niki enten batuk, harus yang batuk, kebetulan di puskesmas kita, terus kita memakai masker dan kita tahu cara-cara batuk yang efektif yang tidak menularkan ke yang lain. Ini kebetulan programmer dari TP Paru, jadi bisa menjelaskan batuk ya. Mungkin makin dijelaskan kan Pak Mahmud, jelas ya. Kebetulan saya ada kegiatan lain, ada sama dinas kesehatan, jadi tiba-tiba. Mungkin dijelaskan ya, enggak? Kulo Seliem Pak. Alamatnya saking Cinangsi RT 3 Pak. Panggilan Seli. Oh, Mbak Seli. Wau batuk-batuk nggih. Iki Pak. Nek batuk ngenjang mriki ngangge masker. Terus nek mboten ngangge masker nek batuk ampun sembarang ditutupi nggih. Nek betul tisu nggih ditutup. Terus dibuang ke tempat sampah. Nggih kados niku mungkin jenengan daftar ke loket tetangga kali kula. Niki masker nggih nggih. Iki Pak. Nggih. Masker nggih, Mbak. Tunggu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Dr. Farhan selaku penanggung jawab klaster 4 klaster penanggulangan penyakit menular. Dari video yang kita saksikan baru saja bisa kita lihat bahwa belum ditunjukkan adanya etika bersin dan batuk secara baik dan benar. Untuk itu saya di sini ingin mengingatkan kembali bagaimana etika batuk dan bersin yang baik dan benar. Pertama, jika Anda sedang batuk atau bersin, sebaiknya tidak menggunakan tangan kosong untuk menutup hidung dan mulut Anda. Sebaiknya gunakan siku bagian dalam seperti ini atau menggunakan tisu untuk menutup hidung dan mulut Anda. Kemudian saat batuk maupun bersin, hindari untuk mengarah kepada orang lain. Jauhkan kepala dari kerumunan orang atau dari orang di hadapan Anda. Yang ketiga, jika sudah selesai digunakan, tisu segera dibuang ke tempat sampah dan kemudian cuci tangan, baik itu menggunakan hand sanitizer atau menggunakan sabun cuci tangan. Terakhir, jika Anda batuk, sebaiknya menggunakan masker saat bepergian untuk menemui orang lain. Itu saja yang bisa dapat saya sampaikan. Sebagai pengingat, etika batuk dan bersin ini berguna untuk mengurangi penyebaran penyakit yang dapat menular melalui droplet seperti influenza maupun TBC, yang dimana saat ini target bagi Kabupaten Cilacap untuk tahun 2028 adalah bebas dari TBC. Sekian dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permisi Pak. Sebelah sana Pak. Oh, ini